samungo belai kheno thwngkwrwng rok phaijak hwnwi, aboni bagwi chwng je naina phaio, jotono no, belai Khumulwng Hospital. Chwng tai sino, tei sal bodol chini Jagsingpur, borok Vision Pro, Ukia Kobra, chini dolni bumung. Oke, guluba, guluba thung khaijak thung. Siga, guluba player siya, ini khela bang, ini lagi. Referee Molinder. Chwng o yagulo no chini khelano cherwi rwjaknai, chini je tinini thwngmung, abo dakti khe chengnai chini jora bo thangjakni bagwi. Nai rokno. Hai, chini sir no koinai o mombati phwnangnai. Bwskango thangwi. Dongor Cup Football Tournament hwnwi chengsajaknai. O football chengsajaknai, ai football ni president tei jara o committee ni sohojogita khlainai jotono tei phaimanjak phainai oro ni headmistress tei sponsor rogwi je o kaham khe twlangnani bagwi khela je sponsor rwnai je Dongor TV. Tei RD Furniture, tei o amchaini joto takhuk bukhukno ani paiphlaiya hambai yapharo. Tini je khelani motive jeba khelani je chini motto je bono to sai kwlangkha chini dada. To bono chwng nahorwi je twmani bagwi o football no tini chengwi rwjakha ba chengjaknai. To bono ekmatro chini je chwrairok belai chamung haya rok o chanai borokno kubul ma jaga o jate kebengmung ba kubul ya wngna twi tini o chengsaio. To bishes khlai je chini jara jubok tongnai chwng nukjago je chini obhiggota je tini o profession o chwng tongmani bisingo kwbangma elaka o chwng nukjago bishes khlai chini jara ei borok chini chwrai bwsarok jara bishes khlai jubok ongso borok, borok je kephe jinis bai involve wng thangmani bagwi je chini je bwskango je bobisot je bahai jugo somajno chwng bahai khe roina rwnai ba bwsarok ba je chwng jotoni bwsa tonglaio chwng borokno tai borma wnglainai boni porjonto je chwng onek kisu kothin wng thangnai bwskang je ei bobisot o. Haini bagwi je tini je jate omo hai drug awareness program ni phano wngna tongwi tini je uddog namani elakani takhuk bukhuk jotono ang asa khlaio jara o organizer ba chini jara football phai bataimung narwknai jotono no jate chubachu rwui pura chini o khela je 16ta team onek ek mas ni time nango, onek din kolok, bono o din kolok no jate kaham kwrwng khe pairwi je kaisa dristanto udahoron je kono incident sara je samungni bagwi je aro chengsaromani o jate success wngna twi hini ang hai hai kobogwino tini jotono paiphlai hambai yapharo khulumkha jotono. Tini o salmario chini Radhamohanpur High School matho Dongor Cup Football Tournament tini simi chengwi rwjaknai. Chini oro khelao ongsogrohon khaikha total 16ta team. Chwng o team no charta bage bag khaikha. Charta group o khelao naina bagwi o amchaini borok phainai rok joto takhuk tai bukhuk okra chakra tai ani sak chalai sarik sal jorani norokno puilano hambai yapharo. Chini o khela sudu ta tini simi ya. Bigoto dino jebabe chwng khela porichalona khai phaikha, thik todorupno taklaibo chwng omo hai kheno khela riphiro. O khela rwmani bisingtwi chini amchaini joto takhuk bukhukjwk norokno chwng koio, chwng khela chalok phuru norok chwngno sohojogita khaidi, pasapasi jara thwngnai norokno bo chwng obono koinai, jate naithok khe thwngdi, chini dorsokrok jate norokno naiwi upobhog khai manna tei jotoni mokolono naithokna tei omo hai kheno norok thwngdi, jate chini o math o kuno durghotona ghotiya tei chini o khela league cum knockout wngnai, kisa khela to lernai no, jehetu league system ba league cum knockout pore chini obo final khela wngnai. Aboni bagwi chwng oro khela rwmani pasapasi ektono uddesho chwng drug awareness ni program no chinta khai se chwng oro khela rwo. Chwng chini onek jubok juboti bo hwnwi mano, sikla sikli rok, borok drugs bai kwrwngjak. Aboni bagwi chwng uansukha je chwng oro khela rwkha khe jara a manwi hamya kubuljak, borok jate oro phaiwi chwng bai baksa khela naikha hwnkhe bongni aboni kisala katiwno oro nai borok swrwngthung. Aboni loge loge chini o amchaini jara khelowar ba players, borok bo buini nai swrwngthung, borok borok thwngrwthung hwnwi o koyekta uddesho no chwng uansugwino oro khela rwo. Tai tini dino aswk kok kwbang sariya, chini somoi short, haino hai norokno taisa hambai yapharwi ani kok orono mwthakjakha, khulumkha.